Dominion King. Na we be this. Salem Studio. Ha, na we be this. Take this one from us. Na we be this. Na we dey here. Remember to greet them. If a man will call you, say sir. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. Remember to greet them. If a woman call you, say ma. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand you. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand you. Remember to greet them. If a man will call you, say sir. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. Remember to greet them. If a woman call you, say ma. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. Polycarp, my son, abeg you come. You see, na comot I dey comot. I wan go market. Abeg make you no waka about o. If anyone come our house, if na man, say sir. If na woman, say ma. Make you no speak vernacular. Show them say you sabi book o. Do you get me? Yes, sir, ma. Okay, I don dey comot o. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand you. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand you. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Please, is anybody home? Hello, boy, how are you? Please, I'm looking for Mama Polycarp. I came all the way from Lagos. Na my mama. Please call her for me. Remember to greet them. If a man will call you, say sir. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. Remember to greet them. If a woman call you, say ma. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. Hey, she think say I no sabi book. O che na m ama asụ oyibo. Ya jụọ m ọzọ. Make she ask me again. Please, boy, I can't understand you. What do you mean? Ị sị, mineral na malt o. Mineral dey sweet well. Ọkachasị the one wey cool. Malt na dwarf o, wey dey for drink. E dey give blood o. Wello, wello. Wello, wello. Can't you be serious for once? What's your problem? I'm asking after your mom, and you are here talking about mineral and malt. Remember to greet them. If a man will call you, say sir. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. Remember to greet them. If a woman call you, say ma. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand you. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand you. Okay, madam, I understand. E be like say the sun don beat you well well. Make I find you chill mineral or malt, make you take chill your brain, okay? This boy, you are very funny o. Don't worry. I just need to see your mom. Where is she? My mama, that woman, she comot since morning and she no go come back today. No, she no go come back tomorrow. In fact, she no go come back this week o. Chai, but she said she will be around today. Anyway, tell her Mama Cynthia came and we'll be going back to Lagos. Asụkasị anya ahụ. O chekwa na amaghị m asụ oyibo. O chekwa na ama m akwụkwọ. Chai, another person go come. I go speak, e go comot. Na me be this. Remember to greet them. If a man will call you, say sir. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. Remember to greet them. If a woman call you, say ma. Show them say you sabi book. Dayo Igbo bụkwa agbara. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand you. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand. the man call you say sir, show them say you sabi book. Ndị oyibo bụkwa agbara. Remember to greet them. If a woman call you say ma, show them say you sabi book. Ndị oyibo bụkwa agbara. This kind boy, me I no understand you. Polycarp, me I no understand you. This kind boy, me I no